Norok display o khoroksa chwlani photo nugwi bono baksa luku sinio tei baksa luku siniya tongwi mano. Phiyaba tini chwng o chwlani sinimung norokno kaham khe sanai tei o video no nwng pati jora naima ulo kaisa comment simi khaina muchungnai, abo bo ekdom bakpar badroma se swi musuk se bwla hwnwi tangwi hinkhai o chwlani tomung aswk khe sitra khatas. Chwng sana phano se lachima kahai wng sio. Tamoni hinba a chwla laithani bisio bini nokni amano suto yakar liya, bini amano se romphre sio. Ao norok kubui no khnakha, norok display o photo nukmani a chwla bini amano romphrewi tabuk manjakha and majra bo kotor rijakha. A bagwi a kokno nwng teibo kaham khe puilani simi saimana muchung khe Secret Library channel o pati jora kaham naidi, joto buji manai. Note, laithani salo khoroksa takhuk chwngno comment khe sama bai chwng o video tubuna nangkha, because norok je comment khaimani chwng jotoni comment no porio, a bagwi norokni comment ni mote chwng video tubuo. Chwng tini je chwlani kok sai tongo, bini mung wngkha Ajoy Debbarma, kami Golaghati bwkhak. Tabuk tamo wngkha hinkhai, lai thangjak 2022 bisio o chwla nok phataro beraina thangkheno bini dolok bai malai kephek manwi chawi nogo thango, plus nogo thangwi daily walaio. Atwi khe mang salse salnwiya daily nokni borokno tong kosto khlai toni sukha. Phiyaba 2nd May salmarini 2022 bisio hinkhai o chwla Ajoy Debbarma ekdom bihiya lupchani samung khlaikha. Bahai khe hinkhai 2022 bisini 2nd May salmari khe bini nokni amano romphreka. Abo kahai kokrokno chwng sana phano se tamo kahai wngsu. Aro chwng teisa repeat khainai, 2022 bisini 2nd May salmari Ajoy Debbarma bini nokni amano mokol pengjakya wngwi nogono romphre paikha. A bagwi nokni buma hinjaknai a sal jorani simi bini bwsla Ajoyno nasler jolijagwi 2022 bisini May 5 tarikho hinkhai siring khe tongya kwrwi Takarjala police station o thangwi report rikha, ani bwsla Ajoy Debbarma daily nogo chala kosto rimang, tabuk hinkhai ano se romphre sio hwnwi Takarjala police station o report rikha Ajoy Debbarmani buma. Aboni yagulo police rok Ajoy Debbarmano naituk rommani bai jail o chobwi tonikha. Abo wngkha laithani 2022 bisini kok. Hinkhe norok baksa aswk jora khnawi uansugwi tongkhana, laithik jorani kokno tangwi tabukba sawi tong hwnwi, a bagwi video no pati jora naidi joto bujinai. Aswk sal jorani yagulo tabuk 2023 bisini 8 September salmari khe Ajoy Debbarmano court o tisakha, plus bini amani khuktwibo joto kaham hamya khnawi o chwla Ajoy Debbarmano thwiyasani bagwi jail o chobwi toninani majra berjakha hwnwi chwng sawi mankha. Abo wngkha o bihiya Ajoy Debbarmani life story. 2022 bisini 2nd May salmari khe bini amano romphreka, 5 May salmari khe bini ama police report rima bai police bai romjakha and aswk sal jorani yagulo 2023 bisini thangnai 8 September salmari khe bini ama justice mankha hwnwi mano. A justice wngkha bwsla Ajoy Debbarmani tomung sitra tongmano thwiyasani bagwi jail o chobwi tonina kok sajakha. Abo wngkha bihiya lupcha Ajoy Debbarmani full A to Z life story. Abo kahai kokrokno khwnai nini khao tamo uansuk eba tamo sana muchung comment khe sadi. Tangwi hinkhai chwngle aboni kwbang norok jotono tei tamo sachinai mungsa buji maliya. Paithago chwng abono sanai je nokni buma hinjaknai niji chaya karwi phano sakni bwsano dud khanwi mai charwi borok kotor swnamkha. Borok kotor sikla sok rima ulo se a bwsala baino atwi tomung hamya khaijago hinkhai abo bwswk lachima singcha eba tongna kosto wngwi tongkhana je nokni buma. Tabukni jora belaino kirima singcha, belaino uanama singcha, baksa borok aswk khe bihiya lupcha khatasbo wngmani thakliya, mane baksa borok ta. Abono twi norok tamo sana muchung o bihiya lupcha baksa je khatas tomung tongnairokno comment khe sadi. Abono karwi tei kaisa story chini aro phai sophaikha, nokni bwta se bini mwnai class 11 ni bwrwino salbrum sak motok tongo eba romphreo hwnwi a bwrwi tabuk chwngno kabwi sahor tongo. Nogo buma buphano bo a kubui kok sarakya, dolrokno bo kubui kok sarakya, thwina simi lama tongsio. Atwi khe chini Instagram o kabwi story sophaijak. A story bo norok datino khwnai manai, kisa jora nasingdi. So ani dara baidol tei mwnaisong tabuk bai video aswk jorano malai phini norok bai next video jaga. Video no pati jora naima bai belai kheno hambai and chajak tongkhe share khaidi. Norok bomo hai video content eba bomo hai video naina muchung comment khaibo saimano.